Раҫҫейри, республикӑра пурӑнакансем «Астӑвӑм ҫурти» патриотла акцие хастар хутшӑннине палӑртмалла. Ӑна ҫӗршывра Тюменьре 2004-мӗш ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑрсене халалласа пӗр вӑхӑтра ахаль ҫынсем ҫурта ҫутса тухнӑ. Чӑваш Ен те ҫак ырӑ пуҫарӑва ҫулсерен хутшӑнать. Вӑрҫӑ терт-асапӗ кашни ҫемьене ҫухату тата куҫҫуль илсе килнӗ. Тӑван тӑрӑха хӳтӗлес тӗллевпе алла хӗҫ-пӑшал тытма тивнӗ. Вӑрҫӑ хӑварнӑ суран халӗ те халӑх чӗрине ыраттарать. Хаяр тӑшманпа ниме пӑхмасӑр кӗрешнӗ паттӑрсене, хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене асӑнса республикӑра «Астӑвӑм ҫурти» акци иртет. Чӑн малтанах хамӑн тӑвансене аса илеп. Ку ӗнтӗ кукаҫисем, асаттесем тата вӗсен пиччӗшӗсемпе аппӑшӗсем. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем, паллах, вӑрҫӑ уйӗнче те тата тылта та тӗрлӗ енлӗ вӑй хурса ҫак ҫӗнтерӗве хӑвӑртлатма май панӑ. Унсӑр пуҫне, паллах, ман пуҫра Совет Союзӗн геройӗсем, пирӗн Чӑвашран тухнисем, ыттисем те тата ытти нумай ятсем. Мӗншӗн тесессӗн кунта калас пулать, ку пысӑк ӗҫе пурте пӗрле тунӑ. Астӑвӑм ҫурти акцие 19 ҫул каялла Тюмень хулинче пуҫарнӑ. Ҫулсеренех унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Ҫӗнтерӳ мемориал комплексне пухӑнакансем ҫуртасене лартса «Ҫӗнтерӳ» сӑмах ҫырчӗҫ. Пуҫарӑва хутшӑнакансем Чӑваш Енри салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ.